Hanjanglangso Sports Association thihek pen HSA atum kachepatirpi pon lapen donor atum pen Hanjanglangso kepathu aklam along third karlitang Lakhan Singh Rongphar lapen karlitang Sika Teronpi chikimo amen pen Greater Hanjanglangso Inter Club Football Championship 2025 kedamtang Aru achiklo niphai 25 pen chengponsi pini angdung kiti pathu ponlo. HSA ameiphu pen kachepahemphu pon kepathu amei along alohi sarpo aman pen DSO Rilip Ronghang, KASA chunbang Pankaj Teron, Bokajan Municipal Board Chairman Sar Dilip Bey, Bokajan LAMPS Chairman Sar Ed Inghi lapen penang kethe keding atum chetongdun. Pini angdung kiti kepathu pon lake Bormanthi Youth Club lapen Kathalguri Prince Club atum angbongsi pathu ponlo. Anerlo porphai kethom ra chitim apor pen chengponsi kepathu Naranata Chiting Group lapen Langmesen anlo. Kepathu kecheng pen apor kechok ahut anke Kathalguri Prince Club atum goal kethom lapen Bormanthi Youth Club atum goal pumni ansi kethap unchot ajok Kathalguri Prince Club atum goal isi pensi chepahai ponlo. Runners up anong-e Pankaj Teron lapen Langtuk Timung atum pensi pajir ponlo lapen kehai atum aphan DSO Rilip Ronghang lapen Pratap Rongphar atum pensi pajir ponlo. Apor keme ahut referee Baju Tisso alangli National Referee mate All India Football Federation thihek pen AIFF along referee along chepamandun apot HSA ameiphu Jivan Chandra Pathak pen Karbi poho pen archo ponsi kehok memento pajir ponsi mesen pen pachun ponlo. Alanglitum aphan lapen laso akhela league, inter club league abang important di. Athema pini dak Kathalguri team champion lo. Non laso a team abang non la KASA ahin pen KASA club league organize ko hadak latum dak Suryajan pen seven participate dun. Lasi labang important lo, la KASA league dukdetlo, hala KASA along mama champion labang All Assam club league along pathudun. Lasi laso akhela abang important lo, lasi neli dak choningri kangtung abang lapulo la champion atum aphan mo KASA club league organize jate thoidun pame nangpo. Athema hala KASA along champion atum lote All Assam club league along nangpo. All Assam champion lote lake national la B division do tame latum participate dun nangpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.